Teyze. Efendim kuzum. Ya bana bir şey alır mısın? Neyi alacağım? Ya bana şey alsana. İskenderun'a gelsene, bir şey söyleyeceğim sana. Evet, orasını biliyor musun o teyze? Neyi? Ya şey var orada. Sahil var, biliyorsun, orasını biliyor musun? Orasına gelsene. Yok diyor teyze. Teyze. Ya teyze, ben biliyordum. Orasına yarısına gelsene teyze. Yok teyze. Ya şey vardı ya. Biliyorsun değil mi orasında? Evet, orasında. Evet. Alo. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya sana bir şey diyeceğim, olur mu? Oh söyle. Amca. Sen şimdi nerelisin? İstanbul. Oy, iyi misin? Sen nerelisin? Ben mi? İskenderun'dayım. Tamam. Tamam. Ya sen bir de gelsene, ben oraya gelemem ki. Ne? Ben oraya gelemem ki, sen bir de gelsene, olamaz mı? Olmaz. Niye olmaz? Ya içe alacağım ya, ben oraya gidemem, istemiyorum ama. Serviste gidemem, param yok ama. Nasıl yok? Bilmem. Sende yok mu? Yok, param kalmamış. Sen servisten gidebilir misin kendine? Olur, gelebilirsin. Hadi görüşürüz teyze. Selamünaleyküm amca. Aleykümselam. Ya bana bir şey alsan olmaz mı? Neyi alacağım? Ya şey alacağım, şeyi. Orasına. Evet, çok güzel ya. Senin telefonla konuşuyorum.